Hayırlı irte, Elдің төп телеканалында башқұрт тілінде хабардар студияла Закир Шарипов біздің бүгінгі сығарылышта. Башқұртстандың ең яқшы муниципаль берәмектері аталды. Халыққа бүгін рахметімді айтам, сөнки халық ярдамында бұл наградаға барып етілді. Республика етексігі Ради Хабиров яқшы хедімтіге ерішкен хедмет алдыңғыларына дәулет наградаларын тапшырды. Башқұрт тілінде сөйлешем, башқұрт тілінде ядам. Бүт дөнья буйлап башқұрт тілінен халықара диктант яздылар. Вирусыз картоф. Шушы вируслар юк әз болған ерін біз алабыз қырқып. Башқұртстан ғалимдары түрлі ауруға ерішмеген һәм 4-5 тапқырға көбірек уңыш берген картоф орлығын ойлап сығарған. Bir орында тұрыры үсінде тезгіне югерге керек. Төбәк етексігі Ради Хабиров республиканың муниципаль берәмектерін яңы вақыт талаптарын өтерге сақырды. Совет ассоциацияның сираттағы 2-ші съезында 900-ге яқын кеше катнашты. Нәфиса Кинябаева дәвам итә. Бұнан 13 ел элек беренче оештыру съезында оешманың төп максаттарын билдәләгәнек дип башланы сыгышын республика итәксеһе. Ошо аралыкта өлгәшелгән катнаштар етерлек, әмма заман яңынан яңа талаптар куя. Власть менән халык мөнәсәбәтләре яңа кимәлгә сыга. Етәксе дәрәҗәһендәге кеше гадел булырга, һөдәмтәле эш күрсәтергә һәм һөнәри кимәлдә белемен даими камиллаштырырга бурыслы. Если говорить совсем по-простому, вот так вот, чтобы каждый из нас с вами понял, время байства прошло. Оно не то, что прошло там в Республике Башкортостан, потому что я это навязываю вместе с вами, управленческой командой. Оно прошло в целом во всем мире. Потому что структура отношений человека, власти и общества, она меняется. Там, где структура искажена, и то, что мы называем байство или отделение человека, власти от человека, это заканчивается катастрофически. Поэтому я бы очень хотел видеть нашу управленческую команду, как, знаете, союз еще людей, с высокими человеческими качествами. Урындарда хаким иткән итәкселәрнең улыһы кесеһе лә ошы хакыйкатьте таный. Бүген халык менән тура бәйләнеш тотырга, көнүзәк мәсьәләләрне кисекмәстән хәл итәргә шартлар бар. Тизлекте социаль селтәрдәр тәэмин итә. Тик һөйләшүләр алып барабыз. Yetişirlikләрдә шуның аша, мин үземнең yetişirligimдә шул сеттәр аша беләм, чөнки улар әйттене мен үземнең яңгышлыгымды беләм дә, шуны дөрестләргә тырышам, актарып сыгарга тырышам. Авылда яшәгән кешеләрдә тәүсиратта борсыган проблема субсидия реформаһы. Хакимият башлыктары бер тавыштан халыкта аңлату эше алып барудың әһәмиятенә басым яһай. Мусорная программа дип әйткән шул проблема. Әлбәттә, безнең менә муниципалитетларда площадкалар эшләргә һәм шулык нидер контейнерлар һатып алырга акчалары азрак. Әмма закон быел битендә бөтенләй күсәбез киләсе елда. Әмма үтәргә тырышасакбыз. Буның төрле усулдары бар. Бер яктан халыкка бик зур аңлату эше алып барырга кирәк. Ул программа буенча. Чөнки без үзебезнең авылларда тазартабыз бит инде. Аралашуның күзгә күз усулдары ла кулланыла, бигрәк тә был төпкөл авылдар өчен көнүзәк. Интернет ярдәмендә кулланабыз. Халык менә бигрәк тә ешрак йыйындар эшләйбез. Ална нәмәләр, менә ай һайын йыйындар, һабан туйдар үтеп тора. Авылда яшьләрдә алып эш урындары булһын, эскелек әдрәк булһын. Авылда менә республика башлыгы әйтеп китте инде, асанлап та менә эскелеккә көрәшне көсәйтте, бергә халык менә эшләһәк, ул асанлап та ниндидер һөдәмтәһе булыр инде ошо эштән. Һәр авылның үзенә хас мәсьәләләр дә бар. Тормыш уңайлыктары көн күрештә генә туктамай. Минең 4 авыл биләмәлә. Шуның шәрәк авылыгына газ үтмәгән. Менә Алла бирһә, яй башлана дип куандырдылар инде. Газ авылга күптән көткән. Һәм юлдарды әкренләп кенә инде дорожный фонд республика бирә. Без яйлап эшләп апарабыз инде эшләрде. Етәкселектең асык һәм гадел сәясәте ябай кешеләрнең дә эшкуар даирәләренең дә ышанысын ныгыта. Ради Хабиров төбәккә инвестиция индерү өлкәһендә ниһаять уңышлар булуын белдерде. 2019 елның 1-нче сирегендә был һан 40 миллиард сумга итеп 4,3%-ка арткан. Был эзмәдлекле һәм дөрес эш һөдәмтәһе тине республика етәксеһе. Муниципалитет берәмектәре вәкилләрен ул урта һәм кесе эшкуарлык белән бердәм эште әүземләштерергә өндәне. Нәфисә Кинябаева, Азамат Әхмәдишин, хәбәрдар Башкортстан. Башкортстандың иң яхшы муниципаль берәмектәре аталды. Авыл биләмәләре, район һәм кала хакимияттәре беренче номинация һәм категория буенча билдәләнде. Республика етәкчесе Ради Хабиров яхшы һөдәмтәгә ирешкән хезмәт алдыңгыларында дәүләт наградалары тапшырды.
Урындагы үҙидаралык көне апрелдә билдәләнә. Әмма Башҡортостан башлығы вазифаһын башҡарыусы Ради Хәбировтың эш графигы тығыҙ булыуы сәбәпле иң яҡшы муниципалитеттарҙы бүләкләү тантанаһы майға күсерелде. В сфере местного самоуправления у нас работают профессионалы своего дела, опытные и молодые управленцы, которым одновременно приходится сочетать в одном лице десятки профессий. Потому что сегодня без общения с людьми, без прямого диалога с населением мы ничего не добьемся. Башҡортостандың муниципаль берәмектәр советы ассоциацияһы директоры вазифаһын башҡарыусы Борис Нурисламов һәм Көйөргәҙе районының элекке хакимиәт башлығы Әхәт Ҡотлоәхмәтов Салауат Юлаев ордены менән наградланды. Халыкка бүген рәхмәтемде әйтәм, сөнки халык ярдәмендә был наградаға барып етелде, сөнки алар ярдәм итеп, әгәр дә етәкселәр ярдәм итмәһә, мин ул бөйөклөккә өлгәшмәс инем. Муниципаль иҡтисади сәйәсәт һәм муниципаль финанстар менән идара итеү номинацияһының беренсе категорияһында Өфө ҡалаһы еңеүсе тип танылды. Ә муниципаль берәмектәрҙә йәшәүселәр менән һөҙөмтәле бәйләнеш булдырыу, йәмәғәт үҙидаралыҡты үҫтереү һәм был эшкә халыҡты йәлеп итеү номинацияһында Октябрьский ҡалаһына етеүсе булманы. Сибай һәм Учалы ҡалалары ла билдәләнде. Ул Сибай халҡының наградаһы. Шулай мин бик рәхмәтлемен Ради Фәришҡа һәм безнең муниципалитет алда бер хаматур итеп алға барһын һәм кеше араһында мөнәсәбәттәр яҡшыраҡ булһын. Халык килгәндә кабинеттар асып, үҙебеҙ сығабыҙ халыҡҡа осрашып, һөйләшеп эшләйбеҙ инде бүгөнгә. Хеҙмәт алдынғыларына Башҡортостан Республикаһының маҡтаулы грамоталары тапшырылды. Шулай уҡ урындағы үҙидаралыҡты үҫтереү мәсьәләләрен яҡтыртҡан журналистар бүләкләнде. Быйыл беренсе урынға Әбйәлилдәр сыҡты. Республика хөкүмәтенә, район башлығына, үҙем эшләгән коллектив етәкселегенә һәм коллективыма ҙур рәхмәтлемен. Республика етәксеһе Ради Хәбиров билдәләүенсә, муниципаль хеҙмәткәрҙәргә эшлекле һәм кешелекле сифаттар хас. Все, что нужно жителю для комфортной жизни, это чистота и порядок в населенных пунктах, хорошие дороги, отлаженная работа школ, больниц, магазинов и многое другое вашего требует ежедневного внимания. Башҡортостан башлығы вазифаһын башҡарыусы Ради Хәбиров республиканың үҫешенә үҙ өлөшөн индергән урындағы үҙидаралыҡ органдары хеҙмәткәрҙәренә эштәрендә уңыштар теләне. Башҡорт телендә һөйләшәм, башҡорт телендә яҙам. Ошо девиз аҫтында башҡорт теленән халыҡара диктант үтте. Яҡынса мәғлүмәттәргә ярашлы был акцияла 50 меңдән ашыу кеше ҡатнашҡан. Диктанттың һөҙөмтәләре бөгөн билдәле була. Рәлиә Сәғибгәрәева репортажы. Аудиторияла бер буш урын да юҡ. Парта артында төрлө йәштәге төрлө һөнәр эйәләре. Уларҙың барыһын да башҡорт теленә һөйөү берләштерә. Тәүге рәттә республика етәксеһе Ради Хәбиров. Ул да башҡорт теленән халыҡара диктант яҙҙы. Быйыл диктант тексты 2 төркөм. Башҡорт телен яҡшы белгәндәр һәм телде яңы ғына өйрәнә башлағандар өсөн махсус әҙерләнде. Был диктант һәйбәт белгәндәр өсөн генә түгел. Без башҡорт телен профессор һәм белмәһә һөйләшмә тип әйтмәйбеҙ. Ысын һәм ысын түгел башҡорттарға бүлешмәйек. Дәүләт эшмәкәрҙәре лә күләмле акциянан ситтә ҡалманы. Мин үҙем мәктәптә башҡорт телендә уҡыным. Беҙҙең физика, химия, математикала башҡортса уҡыныҡ. Мин хатта мәктәп бөткәндә русса белмәй ҙә инем. Һәм бөгөн ҡарайым инде хатам юҡ микән тип. Мәғлүмәт менән бергә яҙабыҙ һәм артабан беҙҙең телде һаҡлау буйынса буға тергеҙеү яғынан төрлө яҡтан беҙ эштә дауам итәсәкбеҙ. Рәсәй Башҡортостан телеканалының алып барыусылары ла сараға дәррәү ҡушылды. Сөнки тап улар милли тапшырыуҙар аша миллиондарса тамашасыға башҡорт телендә мәғлүмәт еткерә. Ҡағиҙәләрҙе иҫкә төшөрәһең, һин һүҙҙәрҙе нисек яҙылыш иҫкә төшөрәһең, һин бөтә быны мәктәп программаһын яңынан иҫкә алаһың. Тулҡынланым, мөмкин түгелдер. Тулҡынландым һәм ныҡ итеп рухландым һәм үҙебеҙҙең халҡыбыҙҙың, башҡорттарыбыҙҙың ошолай итеп күмәкләшеп диктант яҙырға килеүенә ныҡ ғорурландым һәм ҡыуандым. Беҙ бөгөн үҙебеҙҙең эшебеҙҙә көндә башҡорт теленең нескәлектәре менән эшләргә тура килә. Шуның өсөн был диктант шәхсән минең өсөн эшләгән беҙҙең телевизион тапшырыуҙарҙы, мәғлүмәтте дөрөҫ итеп еткереү мөмкинлеген бирәсәк халыҡҡа. Диктант телде белеү кимәлен тикшереүсе яҙма эш кенә булһа ла, сараның маҡсатына тәрән мәғәнә һалынған. Башҡорт телен өйрәнеүгә, башҡорт теленең ҡулланылышын киңәйтеү өсөн уның әһәмиәте, мин тағын бер мәртәбә ҡабатлап әйтәм, уның әһәмиәте әйтеп бөтөргә. Ул
бер яктан үзебезнең халыкты берләштерә, бер яктан үзебезнең телебезне, үзебезнең рухыбызны үстерә. Бу бик кирәк, сөнки үз телебезне һакыра кирәк. Я часто бываю за границей, но забывать свою родину не стоит. Я вот русскоязычный, но стремление изучать свой родной язык, конечно, есть. Тел безнең киләсәгебез. Телне һаклап калыр өчен шунда диктантлар язып мөхтаҗ. Әлбиттә, туган телдә һөйләшү генә түгел, укый яза белү дә мөһим. Шуңа ла акциянең девизы башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә язам. 2015 елда ошо Башкорт дәүләт университеты стеналарында башланган сара бүгенге көндә барлык кыйдгаларга ла таралды диергә мөмкин. Республика итәкчесе Ради Хабиров буйрыгы буенча халыкара статусын алган башкорт теленең диктанты быел теләгән һәр кем онлайн рәвештә интернет аша дөньяның теләгән ниндәй нөктәһеннән яза алды. Уларның саны 10 меңдән ашу. Америка Кушма Штаттары, Төркия, Кытай, Германия, Бөек Британия, ямгы сит илләрдә 20, күрше өлкәләрдә 25, Башкортстанда 102 майданчыкта кешеләр башкорт теленнән белемен һынаны. Кеше күп булды, был бик шатландыра. Башкорттар бердәм булып, бөтәһе диктант язырга килде. Калган майданчыкларда шулай ук дип уйлыйм. Катнашучыларның артуы киләсәктә башкорт теленә лә игътибарның артуын дәлилләй. Этот диктант для того, чтобы люди, даже те, которые совсем еще находятся на первом этапе, ведь наша задача какая, чтобы все-таки, я считаю, что и не только башкиры должны говорить, не то, что должны, было бы здорово, если бы не только башкиры, русские, татары, чуваши говорили на языке башкирском. Поэтому это вот такой очень важный инструмент. Диктанттың һөдемтәләре бүген билдәле буласак. Әмма нинди генә билдә куелмаһын, акцияга кушылган һәр кемдең туган телен һаклауга һәм популярлаштыруга индергән өлеше баһалап беткеһез. Рәлия Сахибгәрәева, Азамат Әхмәдишин, Рөстәм Лукманов, Хәбәрдар, Башкортстан. Башкортстан укучылары арасында хәзер 8нче ел рәттән оештырылган Гагарин кубогы олимпиадаһы җиңүчеләрен билдәләнәләр. Был ярыш Рәсәйнең белем бирү тармагында иң зуры дип исәпләнә. Быелгы олимпиадалар республика мәктәпләрендә белем алган укучылар арасыннан 134 меңдән ашу бала катнашты. Улар төвәл һәм табигый фәннәрдән конкурсларда сыгыш яһаны, тарих һәм информатика өлкәһендә гыйльми проектлар әзерләнә. Гагарин олимпиадаһын төбәк бренды дип атарга мөмкин дигән фикердә Рәсәй герое космонавт Сергей Ревин. Кубок өчен Башкортстандың 53 районы һәм калаһы командалары көрәште. Укучылар әйтүенчә, конкурс уларга артабанғы һөнәр хайлауда төп этәргез. Школьный һәм муниципальный уровень кыйын булган, республиканский унда учебникта укыйһың да все готов. Республиканский легкий. Мин башкорт теле буенча олимпиадада катнаштым, Гагарин олимпиадада һәм 3нче урын алдым. Миңа катнашырга башкорт теленнән авыр булмады, чөнки ул минең туган телем һәм мин аңарда аралашам һәм мин уны бик яратам. Шулай ук мин шигырьләр һөйләргә яратам, төрле сценкаларда катнашырга уйлайм һәм олимпиаданы да ташламайм инде. Ошо олимпиада киләсәккә зур адымдар яһарга, яңа асышларга юл бирә. Мин ошо олимпиадала катнашып, үземә киләсәктә тагы ла зур уңыштарга ирешергә теләйм. Хәзер Рәсәй һәм дөнья яңалыктары менән танышыгыз. Илленсе каттагы бәүелсәк, Америка Кушма Штаттарында тәҙрә яуыусылар һавала аҫылынып ҡалған. Илленсе ҡаттың тәҙрәләрен яуғанда уларҙың люлькаһы крандан ысҡынып китә һәм ел көслө булғанға күрә төрлө яҡҡа бәүелә башлай. Альпинисттарҙы янғын һүндереүселәр ҡотҡарған. Өс тәгәрмәсле тук-тук мотоциклы сәғәтенә 120 километрға тиклем тиҙлек йыя ала. Быны иҫбатлап Британия кешеһе Гиннестың рекордтар китабына ингән. Оҫта мотоцикл моторын 1300 куплы фургон двигателен алмаштырған. Францияла Нотр-Дам ҡыйығын биҙәгән статуяларның күргәҙмәһе асылды. Улар соборҙа янғын сыҡҡансы бернисә көн алдан ғына реставрацияға алынған булған. Ауырлығы 200 килограммдан ашу булған скульптуралар 12 апостолдың берәүһен һәм Яңы Заветтың 4 Евангелийын кәүҙәләндерә.
Миллион йылдар элек калдырылган эҙҙәр табылган. Яңы Зеландияла йәшәүсе ир эттәре менән йылға буйлап йөрөгәндә был табышҡа юлыға. Үҙенсәлекле эҙҙәрҙе ул фотоға төшөрөп белгестәргә ебәрә. Улар Моа отрядына ҡараған ҡоштарҙың эҙҙәре булыуы асыҡланған. Был асыш Яңы Зеландияла тап ошо ҡоштарҙың борон көн итеүен иҫбатлаусы тәүге дәлил. Кешенән 2 тапҡырға ҙурыраҡ һәм ауырлығы 250 килограмға барып еткән ҡоштарҙы 16-нсы быуатта аборигендар ҡырып бөтөргән. Вирусһыҙ картуф Башҡорт дәүләт аграр университетында төрлө ауырыуға дусар булған картуф орлығын тикшерәләр. Бының өсөн лаборатория хеҙмәткәрҙәре картуфты тәүҙә тупраҡта түгел, ә туҡлыҡлы мәҙҙәле пробиркала үрсетә. Эш барышы менән хәбәрсебеҙ Нәркәс Йосопова танышты. Анда проводящий пучки әз була или вообще не формированы, шуңа вируслар кирип етәлмәй шушы участокка. Менә шуның өчен шушы вируслар юк әз булган ерен без алабыз нитеп кыркып менә шушы. Вирусһыҙ картуф үрсетеү өсөн Нурия Уразбахтина уның бүлбеләрен кыркып алып махсус пробиркаларга һала. Билдәле булуынса төрле бактериялар, бәшмәк һәм вирустар картуфтың тамырында, һабағында үрсеп үҫемлеккә ҙур зыян килтерә. Күп осраҡта картуф үҫентеһе юҡҡа сығыу сәбәпле хужалыҡтар тейешле уңыш алып өлгөрмәй. Бер пробиркадан 6, 7, 8 растений үсемлек алырга була. И шуларны менә шулай размножать итәбез, үрчетәбез. И икенче айга шушы 6 растение үсемлек булды икән, без аны киләсе айга 36-га әйләнә. И вот шулай бер генә хәтта пробирка үсемлек булса, бер ел буена бер кайда чыкмай лабораторияда гына үрчетсәм, миллион растений алып. Лабораторияла мотлаҡ стерил шарттар булдырылған. Пробиркала вирустарға бирешмәгән картуф бүлбеләре бер ай эсендә барлыҡҡа килә. Үҫенде тамырын яҡшылап йыуып, тәүлек әйләнәһенә яҡтылык булған урынға күсерәләр. Әле ултырткан үсемлекләр безнең 2 айдан соң шулай үсеп китәләр. И шунан аларның Менде клубиннар бәрәңгеләре барлыкка килә башлый. Өлгөргән орлыҡтарҙы ярты йылға һыуытҡысҡа ҡуялар. Тик ул вирусҡа ҡаршы тикшереү үтмәйенсә баҫыуҙарға сығарылмай. Вируслар якынса 70-80% ҡахәтлем барып итергә могут бәрәңгеле. Билдәле булыуынса вирусһыҙ картуф 4-5 тапҡырға күберәк уңыш бирә. Ул үҙенең тәме һәм формаһы яғынан да айырыла. Белгестәр төрлө сорттағы картуфтарҙы берләштереп тикшереп ҡарай. Вирусһыҙ картуф үҙентеһе өҫтөндә тәжрибә бер нисә этапта бара. Мәҫәлән, Елена, Алексеевский һәм Бирский картуфтарын етештереү өсөн Денис Андриановҡа 17 йыл ваҡыт талап ителә. Новые гибриды, они также устойчивы и почти не гниют. Они устойчивы генетически, и у них родители такие подобраны, чтобы они практически не гнили ни при хранении, ни в полевых условиях. Лаборатория хеҙмәткәрҙәре вирусһыҙ картуфты үрсетеү маҡсаты менән уны тәүҙә теплицаларға ултыртып ҡарай. Картуфтың ысынлап та тиҙ үҫеүен һәм оҙағыраҡ һаҡланыуын билдәләй улар. Уңыштың яҡшы сығыуына инанғас, хәҙер вирусһыҙ картуфты ҙур майҙанлы баҫыуҙарға ла сәсәләр. Быйыл 4 гектар баҫыуға бөтәһе 4 сорт картуф ултыртылған. Йәй буйы хеҙмәткәрҙәр уны тәрбиәләп сыға, ә көҙгөһөн иһә уны йыйып алып, лабораторияла йәнә тикшереү эштәре уҙғарасаҡ. Бынан тыш баҫыуҙа 14 000 гибрид картуф ултыртылған. Уңыштың ниндәй ауырыуға дусар булыуынан тыш, лабораторияла башҡа сифаттары ла ҡараласаҡ. Ҡайсы витаминсы, ҡайсысы булсын аш пешерергә бәрәңге, анда тоже үзенең сифатлары кирәк, ни өчен дигәндә ул таралып төшмәскә тиеш аш пешергәндә. Шуның өчен төрлө яҡлап. Менә азаҡы йылларны крахмал күберәк анда булсын инде, бәрәңгедә и витаминсы. Картуфты 30-дан ашыу вирус зарарлай. Киләсәктә вирусһыҙ картуф үрсетеү һәм хужалыҡта таратыу Башҡорт дәүләт аграр университеты хеҙмәткәрҙәренең төп маҡсаты. Ниәткә ирешеү өсөн бөтә шарттар бар тип һанай улар. Нәркәс Йосопова, Салауат Вәлиев, Хәбәрҙәр, Башҡортостан. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Радик Юлъякшин үҙенең 30 йәшен билдәләне. Тыуған көнөн ул Өфө сәхнәһендә ҡаршыланы. Йырсыны Башҡортостан етәксеһе Ради Хәбиров тәбрикләне һәм илдә республиканы танытыу йәһәтенән күп эштәр башҡарыуы өсөн уға рәхмәт һүҙҙәрен еткерҙе. Радик Элвин Грей исемен алып Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәйҙең башҡа төбәктәре тамашасыларын да әсир иткән популяр йырсы. Яратҡан артистын ҡотларға Өфө уттарында төрлө йәштәге 1000-дән ашыу тамашасы йыйылғайны. Хәбәрҙәр сығарылышы тамам. Артабан хәйерле иптәр республика тапшырыуын ҡарағыҙ. Һеҙҙе хеҙмәттәштәрем Алһыу Суфиянова һәм Ғәлимйән Ибатуллин сәләмләр. Ә мин һеҙгә уңышлы көн теләп хушлашам. Һау булығыҙ.